Oke teman-teman, sore kali ini kita dapat 6 poin ini ya, 6 poin. Tadi yang satu tidak ke-record, lupa tadi untuk nyalakan kamera. Oke, sekian video dari saya, semoga bisa menghibur teman-teman satu hobi. Ini video tidak bisa saya lanjutkan karena cuaca yang sudah mau hujan itu ya, gelap, sudah mau turun hujan, juga sudah sore ini ya, sudah gelap. Oke, sekian video dari saya, semoga bisa menghibur teman-teman satu hobi. Mantap.